Revelashon 21, Stat Santu, Jerusalèm Nobo. I mi a mira un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé shelu i e promé tera a pasa, i laman no tabata eksistí mas. I mi a mira e stat santu, Jerusalèm Nobo, ta baha for di shelu, for di Dios, prepará manera un brùit dòrná pa su esposo. I mi a tende un bos duru for di trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende, i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo, i Dios mes lo ta meimei di nan. I e lo seka tur lágrima kita for di nan wowo. Lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan a pasa. I esun ku ta sintá riba e trono a bisa, Mira, mi ta hasi tur kos nobo. I el a bisa, Skirbi, pasobra mi palabranan aki ta fiel i berdadero. I el a bisa mi, Ta kumplí! Ami ta e Alfa i e Omega, e prinsipio i e fin. I esun ku tin set, por nada lo mi dun'é di bebe for di e fuente di e awa di bida. Esun ku vense lo eredá e kosnan aki, i ami lo ta su Dios, i e lo ta mi yu. Ma e kobardenan, i e inkrédulonan, i e abominabelnan, i e matadónan, i e fornikadónan, i e hasidónan di brua, i e adoradónan di dios falsu, i tur gañadó, nan parti lo ta den e lago ku ta kima ku kandela i swafel, kual ta e di dos morto. I un di e shete angelnan, kendenan tabatin e shete kòmchinan yen di e shete último plaganan, a bin papia ku mi, bisando, Bin akí, lo mi mustra bo e brùit, e esposa di e Lamchi. I el a hiba mi den spiritu na un seru grandi i haltu, i a mustra mi e stat santu, Jerusalèm. Ta baha di shelu for di Dios, yen di e gloria di Dios. E tabata bria manera un piedra masha kostoso, manera un priedra di jaspe, transparante manera kristal. E tabata tin un muraya grandi i haltu, ku diesdos porta, i na e portanan diesdos angel, i tabata tin nòmbernan skibí riba e portanan, kualnan ta e nòmbernan di e diesdos tribunan di e yu hòmbernan di Israel. Pariba tabatin tres porta, i panort, tres porta, i pasùit, tres porta, i pabou, tres porta. I muraya di e stat tabatin diesdos piedra di fundeshi, i riba nan tabatin e diesdos nòmbernan di e diesdos apòstelnan di e Lamchi. I esun ku tabata papia ku mi tabatin un bara di midi di oro pa midi e stat, i su portanan, i su muraya. I e stat tabata firkant, i su largura ta mes grandi ku su hanchura, i el a midi e stat ku e bara, 2200 kilometer, su largura i hanchura i haltura ta igual. I el a midi su muraya, 65 meter, segun midinan di hende, lokualnan ta midinan di angel tambe. I e material di e muraya tabata jaspe, i e stat tabata di oro puru, manera glas transparante. E piedranan di fundeshi di e muraya di e stat tabata dòrná ku tur sorti di piedra presioso. E promé piedra di fundeshi tabata jaspe, e di dos, safiro, e di tres, kalsedonia, e di kuater, esmeralda, e di sinku, sardoniks, e di seis, sardio, e di shete, krisolita, e di ocho, berilo, e di nuebe, topasio, e di dies, krisopas, e diesun, yasinto, e diesdos, amatista, i e diesdos portanan tabata diesdos pèrlè. Kada un di e portanan tabata un solo pèrla. I e kaya di e stat tabata oro puru, manera glas transparante. I mi no a mira un tèmpel den dje, pasobra Señor Dios, e Todopoderoso, i e Lamchi ta su tèmpel. I e stat no tin mester di solo ni di luna pa bria riba dje, pasobra e gloria di Dios a ilumin'é, i su lampi ta e Lamchi. I e nashonnan lo kana den su lus, i e reinan di tera lo trese nan gloria den dje. I den dia, pasobra ayanan lo no tin anochi, su portanan lo no wòrdu será nunka, i nan lo trese e gloria i onor di e nashonnan den dje. I nada impuru i ningun hende ku ta hasi abominashon i ta gaña nunka lo no drenta den dje, sino solamente esnan ku nan nòmber ta para skibí den e buki di e bida di e Lamchi.